Ia merubah pasangannya, pegai salawat elori nabita. Tapi aja na salawat bawang. Beresalangi jolok nabita napaki mas salawat. Tapasi sumpung. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Nabi Allah. Itu. Asam paja sunnah haja ni don rakan apa tapangolo ko pangalataan kapakasibia kumakau pengidi itu misanginanya. Wilawi po baraka na ya rota pasau ka polo kolas. Itu namanya bertawassul dengan amal soleh. Ya ku ya tu maka dia tanpa nama lima sab buai dia na coci pakai bertawassul. Tanpa ngalah-ngalah. Iya. Itu. Jadi usahakan nangka. Apa dia tu je tu gaga doktor maca dia gaga. Doktor hewangi miti aku maca. Ya ko doktor tahu dia gaga. Nasawa na tanay matoki ko to tama rumah sakit. Kadagata mapaldi. Tan mo buray bawan na. Jadi tiap apa makna dia tu gaga doktor tahu maca. Itu. Iya. Napa ni dia tu je tu maka dami mengobati dia akan menyembuhkan. Iya. Lo mi makbure ko dia nasau sabaraki. Na pura na lili matela yase makoy na suri paswilila. Na panasenter na bampa-bampa ibatangin nasa 500 sa buhay ako itu ya karena dia nasau na dia meto na pasaw doktor makburan ni no kimio ko tumakan na mangobati asam urat dia na kana menyembuhkan asam urat yaitu ampai ko to melo sau o ko ki pongalata lan milo asawang tapi aburaki o ko pada terupa tahu jadi ikhtiar itu berobat kesembuhan itu adalah tawakalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil halqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal ahwalil muqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami. Ila hadratin Nabiil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada'i wassalihin wal malaikatil muqarrabin wa kulluhum waliya Allahu bis sama'i wa ma fil ardi wa kulluhum mu'assisina jami'atin hadatil ulama wa ila masyayikhina wa masyayikhina wa li jami'il jami'atin hadatil ulama wa khususan ila hamsihim sahibul fadil wa kulluhum hudurun fi majlisina hadha wal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat sayhul lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza bi nuril ma'rifah wa ilmil muqasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin amin ya rabbal alamin. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat ikhwan fillah. Alhamdulillah wa syukurillah
wala haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Yang saya ta'zimi Burunda Bapak Raden Sadi Yahya, beliau guru saya dari dulu sampai sekarang dan insya Allah hatta yaumil qiyamah. Mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan kesehatan, umur panjang, dan insya Allah beliau selalu bersama dengan kita di saat ada kegiatan-kegiatan seperti ini. Yang saya hormati Ibu Ketua Muslimat NU beserta seluruh jamaah, saya minta juga Bu kehadirannya insya Allah besok. Iya, ba'da sholat duhur di Masjid Nurussalam Anreli. Iya, insya Allah. Kemudian yang saya hormati sahabat Bapak Haji Masuri selaku sekretaris NU beserta seluruh sahabat-sahabat dari Nahdlatul Ulama yang kami muliakan, orang tua kita, para tokoh masyarakat yang sempat hadir, Pak Ustaz, terima kasih Pak Haji dengan Kakanda Mawardi, alhamdulillah terkhusus Sohibul Bait beliau, keluarga besar. Terima kasih pada pagi hari ini napasita rupa kipong Allah Ta'ala. Pertama silaturahminya, yang kedua adalah peringatan Maulud Nabi. Jadi itu maulud. Jadi saya kemarin membuka-buka penjelasan beberapa ulama, memang pasti sengiyati di ogi ekotomah kada maulud. Jadi tanya metomah kada maulid, nasaba iya ko maulid wattumi, iya ko maulud tahunna. Jadi aku makadaki peringatan maulid Nabi berarti waktu jajinna Nabi tay peringati. Jadi wattunna yaro kelahirannya. Tapi aku makadaki peringatan maulud Nabi berarti Nabi tamimatui peringati kehadiranna. Tanya waktu. Jadi itu di tomatota di tanah Bugis dan ulama maka damimatomi itu maulud. Nasabak Nabi tamimatona peringati kehadiranna. Kemudian iro Nabi tapabu iperingati ko Nabi tamimatui peringati berarti degaga batasanna. Degaga ya sama kada ular Rabiul Awal mi bawang. Ina tu ampe to matot teriolo ina iya nang kagaga na pigau mapatato bura iha. Iya, dena kada ulam maulu pade. Jadi iya nama mahake kay mapatato bura ma barasanji. Nasaba iya ro dua simbol naro. Iya. Iya ko tradisinna lari lokui mapatato bura. Iya ro barasanji kuncinya adalah salawat kepada Nabi. Jadi nasangi ale nama maulu ko mak barasanji. Sabang kami matohat desa na Nabi itu Buhari Muslim makada dena suku tapak nasi desa lang narekode na ya seipapujin na lokoria dibanding dengan yang lainnya. Sehingga ia naro nama nai makada namulet te bola baru denon ri bola na ko dena barasanji jolo. Jadi na pala yolo ipapujin na loko nabita na panon ri bola. Botim paru makoto ya ko tudak boting yesoy mak barasanji jo koni. Tau mata ko pura tudang isura si mak doja. Itu mage nasabak makada ajak muges say bainemu narekode mumpura masalawa loko nabita. Itu berkahnya. Melio to baru makoto isuro lalu tu pui mamenre okoto mak barasanji oto sedan nai matan redega empat dilek ya kan gitu. Tapi magai nayakini makada ya kokomi boleh mak barasanji tania oto ya barasanji boleh mi jadi nasuren menre okoto maka da deu pake otoku na rekode na pura masalawa loko na bitta. Angka penjelasan na alena Panguluta Ahmad bin Hambal mubaca angka to penjelasan na alena Panguluta Abu Hanifah maka da iya ko angka orang-orang soleh disebut namanya
Ya kuidi maka da tau pandrita wali ita puasanna turu baraka yo kutun rongi. Atau pandrita wali ita puasanna napai ita puasanna enoni baraka yo kutu. Napa turu baraka yo Allah Ta'ala ketika menyebut nama orang-orang soleh. Karena orang soleh itu disebut al ulama warasatul anbiya. Pewarisi na nabi. Jadi aku mutapuasanna itu orang-orang soleh. Napa turu baraka yo Allah Ta'ala. Napa makadai penjelasan atau pandrita iya ko wali ita puasanna orang soleh ulama ita puasanna nano barakae maga pakuasanna nabita nalena na sumber barakah yana tu ampai barasanji tahu asaba ilalan nero irampe-rampe asana nabita itu berkahnya. Jadi makanya syukuruki sebenarnya saya lupa karena kesibukan. Meka rupo dangi kak mawar di seret naso maka remaga ko bawai tim hadrana pondo pambarasan jijo walu pela dai ka sabanali kesibukan. Jadi maka kita bacakan mahalul qiyam nasaba angka uruntu ko kita mauli maka daya nang kabola pura non rete mak baca sirah nabi na pasukui gang kasitaw niya tu denan re api. Itu patolak balana. Iya. Jadi ya tu ampai to mata tadi oleh itu tulina jagai. Bagaimana supaya setiap ada kegiatan itu wadingi mak barasanji. Cuma di barasanji mak kok mega ni polo-polo. Ada. Isapa meni iya na pasal dibaca masih jeletu. Ya mestinya itu dibaca sempurna. Kemudian yang kedua iro nabita magi je nak kada tau pandrite iya na poji na telori nabita ipoji tonyo ko po Allah Ta'ala sitongan na hakikin na makko ye iya ro nabita tau ipoji la da ko po Allah Ta'ala na iya ko tau na poji po Allah Ta'ala angka kuilalan na atita itaro na sabab papoji berarti manasa po Allah Ta'ala na poji ki. Makanya orang mengatakan siapa yang cinta kepada Rasulullah pasti Allah mencintainya. Iya, ini gini kita mapoji lori nabita, ia tu tahu eta ipoji na kupang Allah Ta'ala. Jadi ia ro jalur eta masuruga kasih tongan na dua mi Pak Bu. Nomor sid yang kaya jalur pamase, ya ko jalur pamase tu dia ni tepu pahalana. Ibadah mi, tapi maka dia guru tak kalesiden retu na lemma ipamase na po Allah Ta'ala ko pakasiwiang ni. Betungan na aki buah ko pakasiwiang supaya wadingi salah si din na yaronang kanon relate pamase na po Allah Ta'ala. Jadi ya tu ibadah berkaitannya pamase hak prerogatif na po Allah Ta'ala rata-rata dinita puap palana. Iya mi ko jalur syafaat ita puap palana tuh. Ya ko jalur syafaat tetap puap palana. Makanya itu ibadah tak bagi dua memang to angka wajib, angka sunnah. Iya wajib maka dia tau pandrita angka tau dua talu tau pandrita bahas itu maka iya wajib iya naro jalur pamase iya sunnah iya nama tu mancaji jalur syafaat iya na tu ampai nabita maka dia sahabat ya Rasulullah melo ka si bawai di ukilalan na suruga iya ronilaw melo ka si bawai di ukilalan na suruga namo ka pangidi ya matoro pak donget tak. Iya, maka na melo ki si bawa nabita kilala na suruga. Tapi yaro nabita, yalengi hak ko po Allah Ta'ala bisa memberi syafaat. Tapi dia na serta-merta napake nabita yaro katawaduannya Rasulullah. Aga na sa nabita, iya ko melo ko si bawa ya o kulalan na suruga bantu ka. Okay. Maka nabita bantu ka, pegay wisuju. Ya iya naman dari kaya mabatongan na masalah pikiran na reko angka ustaz macara memakada nanti kita bersama di dalam surga. Nabita lagi manasang kejaminan na tama surga ya syafaat makada mau pabantu ka apalagi ke ustaz. Ini kadang-kala ada ustaz Maradi mengatakan wah nanti kita bersama di dalam surga puh sama nale na panitia. Jadi gitu. Jadi nabita lagi manasang beres syafaat Dena serta-merta maka nanti kita bersama di dalam surga. Maka dena bitta, ya komelo ko si bawa ya kilala na surga bantu ka, pegai wisujukmu. Berarti ya na masuk. Mali kesimpulan atau pandita maka dena mungkin sampai perlu dena mungkin. Pasti sampai sunnah. Apa ya sampai perlu deni tambahi jumlah rakaatna.
Dia nak cocok makan pegai sujud mu betul lah. Dia nak sampai jah perlu pak gana dia ruah apa dia nak cocok. Bahkan ia sampai jangan megai kurang ini. Itu apa ya koi pasi jamak ni jamak kasar kurang ni tu dua man ya pak jadi kan makiro. Jadi ia nak masuk Nabi ta sampai jah sunnah. Ia nak tu nak kala jalur syafaat itu rata-rata ibadah sunnah. Jalur rahmat itu ibadah wajib. Makanya dia nak tepu makan nigi mas sampai jalur mako apalan. Tapi dia nak tepu hadis nigi jamai patan raka yolona loroi patan raka ngimonrina loroi naharang ngipo ngala taala nagi sa api neraka watak kalena. Makiro sampai jangan sarak dia nak kena nigi jama sampai jangan sarak makia apalan de. Tapi aku sampai ja sunat nasarak makan sepatan raka sampai ja sunat yolona sarak pada apalan ibadah umrah satu kali. Iya. Sampai jasuwe makoto makadami tu rakaatanil fajr khairu minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sampai sunnah fajar itu lebih mulia daripada dunia seisinya. Jadi makanya tau pandrita ya ko sampai sunnah lai panas satu apalanna. Nasaba iya apanas sanganna pahala ebe mancaji syafaati mato ke suri monri. Poloko nabita iya to si sampai perlu dia ditepu nasaba na rahasia kang ipong Allah taala. Nasaba iya pamasewe rahasia. Iya ro syafaat tepu makanya tu maka dia nabita nigi mangkalingai bange nama meko betongan dia nak bicara lino na bali bi tu bange napa masalah wa lo Korea napa na baca pak dongan na bange maka dia nabita na lolongang syafaatku ko surimon rin ko Allah taala. Jadi manasa kan iya ko meki lolong syafaat kaya mi amalan na manasa na tu narampe nabita na pawi kaya mi ro jalurna. Jadi ia nabat tahu tanya HP bas sempajang. Itu li onro tanre na kedudukan na bange angkato riwaya pura uruntu maka ia nang katau mas samangi ipatama ko kalabonge na bato tahu itu tidak akan kena azab kubur. Iya naro kapan nala dasar tahu na ko mapatama tahu kelala kalabonge bangi. Itu mungkin yang diambil dalil itu. Sehingga dia azan. Nih. Jadi tapi angka makna de bawa tu sampai jamina masuk. Baloro itu ini patamu ko kalabonge dihindarkan dari azab kubur. Angka tu makna diringankan bangas sara itu kamakor tapi angka makna de bako tanya batu sampai jama maka maknami siapa yang dimasukkan ke dalam lahat bersamaan dengan dikumandangkannya azan itu akan diringankan siksanya bahkan mengatakan tidak diazab di alam kubur. Jadi makir ya itu ampai bang itu yang diambil kaidah. Iya, jadi makanya itu ya kok bang itu de tu pasalai maka iya kode na ba de tu pasalai gitu. Pada itu tahu de na maulu ya de pasalai pak minta ulah dai hatta meranaka. Itu kan gitu. Kan makanya itu tahu maulu itu ta meranaka je lalu ta maulu ya ridi minta ta meranaka ya pedi maulu kami kita masuruga. Pak makin nabi tanigi mapoji lo Korea si bawa ka kelelen na suruga jadi magampamo to yero to de na maulu to mito ta meranaka ya ta maulu itu bacin ta masuruga pak ko banir lo aja na tapang ewa ya ko makade de wa maulu ya kada ya cocok ni aja na tama matu raraka kalau ko maulu maka to ba to si beko kada macina kaya ta masuruga pelo ka maulu de na tapang ewa tu iya pak ya meje tu neraka malada ditau-tau padahal mestinna ko to melo mak bicara hakiki dua ilau to maka da mamagimana ko tolo maulu na masiki pongalata lon tololong syafaat iya me tu aja na suruga si banaraka pak maka dito padete hadiah mi itu namo naraka itana itu ko nabita maka jaka nabita tu makutana waktu nama meraja makutane maka da angka gawadi na baca umak ko na de na tamu kilalang kan po neraka maka suruh baca Allahumma ajirni minan nar salasa marat akatallu musuri baca ya patutu pintu kuna de na tama maka dito padite keme mo latama ko tatu ti pintu na neraka na de ka jendelana kiro itu kuncinya. Jadi angka tu baca Pak Bu maponco angka amalan de to na merejing ijama yang penting yulet panenungan yana tu nak kana nabita amal yang paling disukai oleh Allah adalah amal yang istiqamah wa inqalla walaupun sedikit. Ini namanya mira Allahumma ajirni minan nar to di panenungan ko yulet mu panenungan insyaallah
syafaat mato nama kamu jitu ya de to nak kada nabita bali wiya mako pamujama napa ko ditama suruga de salasi dinamo pintuna tajama ye di maduha aduha baba ni mataru aja nak kada maduha ya se ulape preside pokoknya ya mana tu tagal rusuk namo de to masa pajampan yang peti maduha ki itu lima duha ko de tu lemo to masa pajampan ni nasaba iya tu duha capat nang kamato suruga iya de nak kada maduha patai matahaju pamasida kapa cuma makada to pandrite makanja ko megai gai lete ang salamakan iya ko de bololo sokong kamu palen ya mi ko ci di miat tentu na de laba sabaraki kira jadi maku itu to pandrite yang pe makada pegai moi makadai bahasa na Muhammadiyah berpastabikul khairat berlomba-lomba melakukan kebaikan iya ko to melo bicara makada tau rogi ya tu pada asoy si bawa ko bajai tau bangker ya tu ko makanja asoy ne ko bajai makitis dongan makanya itu ibadah itu kan tak bagai napa memang makada i'mal li dunia katakan kata isu abada wa mal li akhirati ka'annaka tamutu gadan angka tau panritat jelaskan ya gagay makada iya kolino yaki ko pakada pada ko tu ko mananungang iya ko akhira yaki ko pada ko mati ko bajay tapi angka tau panrita jelaskan din ako ko patasawpo din ako berarti na jelaskan ko makal tau patasawpo makada i'mal li akhirati ka'annaka tamutu gadan iya ko pakkasiwiyang iya ko akhira yakini makada mati na iya ko bajay betul na iya na ibadah pacapur iya ko masam pajalor ki matu atau kami manyati makada di na masam pajanga sarak matu mati na iya ko kasampaja pacapur yaki gi makada iya na pasampaja pacapur tajama dia cule-cule iya makada di na masam pajanga sarak matu iya na ro makada pada ko mati ko bajay iya ko kadime masumbang aja makada baja pi abirime man itu aja namu tajang italipungi rote makanya kejadi me wale koloko mesi jamale mate kamaka ko agama tapi ya ko jama-jama lino taruh pakai itu makanya baca besi jadi salai bani aja makada tu mananunga makada sumateru de maknana ya ro yakini makanan kamu apa aja so baja aja ne jolong dipateru ya he makada anu salai ni jo itu kalau jo masam paja angkau pas so baja iya angka mau baja pini urus itu lino mi makir tapi aku sampaja na jalalu makada matu pi mate kamaku iya na romaknana betul kan aja mu red pai alimu ko jama-jama lino namo cakarudu makale soto malah salasa ni makan istirahat ko aja mu go bawang watak kalemu na sanabita jadi makade ko jama-jama akhirat jama-jama lino pada ko to ko mananungang aja mu masesa mabalu ko biasa-biasa mo betul kan makare so ko biasa-biasa pura po masam pajak duha mulau galunge atau ko po galunge masam pajak duha api sauko yaki ko makadade nama lampe mo paje tapi aku sampajak de itu yang dimaknai kalau ulama tasawuf yo putih di ko makadade pada ko tuman nanungat de pokoknya ganrusuk me mani makarese kadade nak kor iya ko yaki ko makada tuman nanungang pada ko to ko mananunga betongan na taruan ni aja no makade ko masih sasa ko sadi onro ko matinro aja mo go bawang elemu tapi ko ibadah usahakan ajak tertundai. Itu kuncinya. Kemudian rewa kapema. Jadi iya ronabita nasabaka dua kaitan ini. Jalur pamase iya na tu nang kokohat desa kutsi makada angka tau matu ke surmonri pongala taala makada angka tau matu ke surmonri mengaku makada iya atatta pun makada pongala taala tania tapi makadai nabi ta ummakku pun makadai pun Allah Ta'ala ku ummakmu Muhammad patah mai suruga dengan syafaat tapi angka tu ko surimon ri deni sing nabi ta kadai nabi ta tanya ummakku itu pun makadai pun Allah Ta'ala atakku Muhammad di sinilah ulama sehingga dia mengatakan biarpun siapa kalau Allah memberi hak prerogatif itu akan masuk surga. Ini hadis qudsi. Jadi ya kok makanya pun Allah Ta'ala atakku. Makanya urusan pun Allah Ta'ala. Makanya rahmat itu pamasin pun Allah Ta'ala. Urusan. Tanya urusan. Nakadi Nabi tanya umatku. Makanya pun Allah Ta'ala atakku. Pamasin ku pupalalu pertama. Iya kok tanya atakku. Dia ni sagiro. Makanya pun Allah Ta'ala. Tanya je atakku. Dia nak kasih maga. Makanya Nabi tanya umatku pun. Maka dia pun Allah Ta'ala ku umatmu Muhammad pertama dengan syafaat.
Jadi itu ampai na bitas sujud mematok yolo na po Allah Ta'ala mangilawangi. Iya. Iya na tunah kada po Allah Ta'ala wa tunah sujud na bita de na metok ko makale irfa ra'saka ya Muhammad. Akai ulummu, makanya dari situ warfa maksudnya warfa darajah di situ kan diangkat derajatnya, makanya di situ dikasih sebenarnya demetu tuh kagak nabi pak besok tani guru tamakala magi nabi tayana khusus syafaatna nah pada moji itu nabi bilangin angkanya itu 25 nabi dan rasul magi na yami ilai khusus ka syafaatna maka itu pandrita ya nah jelas kami maka dia itu kagak nabi nak yeleng otoritas ibadah pada nabi tak dia kagak dia yeli ipabuangi ibadah. Ia Nabi bilang itu isuruh langsung nih. Perintah na po ng Allah Ta'ala. Langsung lo ko Nabi. Langsung lo ko umakna. Dia kaya sama kada. Sunnah ya wajib. Ia kagak. Yan ito ampay ang kay ibadah wajib. Kay ibadah sunnah. Yan na ro sunnah jalur syafaat. Ia wajib ibadah pamase. Yan Nabi bilang iyo. Dia kagak. Nabi Musa. Perintah po ng Allah Ta'ala. Kaya sama kada. Nabi Musa milawi. Dia kagak. Jadi perintah na po ng langsung turun. Ultimatum. Jadi satu paket mi itu. Yan no bitaw. Megalada nilaw. Nilaw ni don na Nabi Adam, nilaw ni don na malaikat, nilaw ni don na puasa na Nabi makoto, Nabi Daud na lato puasa na, Nabi Musa na lato puasa na lato puasa na Nabi Adam. Kaya mulbit kan puasa putih, puasa na Nabi Adam itu. Ay, angka tu cara mana guru takali siden remakana siyasoi mapuasa Nabi Adam bagital dua takali na maputih mapuasa kedua 2/3 badannya putih mapuasa hari ketiga sininna watakali na maputih mana mapacing makin Nabi tayya na puasa makanja palolodo sa kami na makasing ina tu ang payasa puasa putih pak maputih watakali na Nabi Adam purana na pigo puasa yasa ni puasa putih yusawm min ayamil bid patangang ulang iya naronah kada nabi tanigi-nigi mapuasang italungas solalan na siulange padai ko mapuasa siulak bujur. Makir jadi di dia itu le mapuasa saning Kamis tatajaban ni tangna ulangnya napa tagaan rusuh. Itu iya naroh itu kama makana kaon nak sinin na ibadah angka mana mo capan na tu angka mana nge pada reke lo na aga jar angka tu biasa ko macabu-cabu itawe aga sana ma icabu-cabu inasi sambu wanan na lokoro hadiah. Jadi iya ro yase okoro sinin na ibadah padahal ni jalurna tapi kuncina ro ko mana mu suruga babanna suruga tu talepoh. Iya ya ini magalai masumbas masidakka ya matu mantaraki pak de tu nih tahu suku ibadahna pak ni same manabita maka dia na de bilau wangi mega rupana iman rasa apa angka tahu rajin mapuasa de maka seke masumbang. Ya ko puasa Senin Kamis dia na alpa tapi dia na kena sidakah maka di itu angka to tahu maka kala masumba tapi dia na kena tahajud. Dia nule moto masam pajat tahajud angka maka tu pak jadi maka dia tahu pandrita ke kami mola iya ko kui duha yang kamu to suruh kacapak na tu sampai jat tahajud yang kamu to pas sidakah yang kamu to jadi ti ampai pak ya nang katau maka dai katiano iya ko wasumba ngam tu syukur mite tapi dia je nang kanirita lo mak berejama maka rahmat iya na sampaja na syukur no iya makom itu iya na sampaja na syukur no yang kata maka dari dia nanu yanu tu maka seke tak tahu mangi maseke tu tapi we makanja tu salawatnya tu itu taro ni itu iya salawat na pamatu na sabari na tama suruga dia na lalo ko pasidakah apa makan di dia na tu nolah jadi ko ini mani makanya pada itu pak balu pak magi nak balu berak nak balu agasan mak balu gol mak balu tarigo to di mak bakal baran na tarala makiro ya ko dia nalite warra ko tarigo tarala ko dia tarala tarigo gol kagak sana kan makitu jadi ibadah itu seakan-akan itu adalah jalan nah kan makanya innallaha astara minal mu'minina wa anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah merasa naliki itu pun Allah Taala itu kan jadi betul kan lah ibadah itu menjadi tiket nah ini tuh ampai maka atau pandai tak tundur-tundur kong kamu ci di muak kapuh di mani bawah Pak deto tu na yaman na tayo mo lepti ka umanang mi ko mega tajam alhamdulillah tersyukur Pak mega leti ang salamakan tapi angka to biasa na rampe nga guruku makadam iya ko ibadah sunnah na agang kuliah nga mo jama na mo cicam agang kuliah nga pura mo jama yang pati pura mo jama na mo cicam
Ia sange puasa saum ya yamul bid namo cica mi mujama yang penting biasa mi mujama. Iya na tu nang kataw pandita makada de iya ko ramalang yang mau puasa ramalan nia kato di mau puasa yamul bid ko nadapi pertengahan bulan. Mana sa di mujama. Le na mo marajing ka makiro. Sunnah dengan wajib bisa digandengkan. Sunnah dengan sunnah bisa digandengkan. Ka makiro wajib ini dengan wajib tidak bisa. Puasa nasar dengan puasa wajib Ramadan tidak bisa. Iya ko sunnah si bawajib wadi pasti gandeng. Ini akan nih. Nacio manasan itu mujama kama puasa ko si ulah bujur ko ramalangi. Itu. Jadi itu ulama kita itu mengambil jalur pintasnya. Jadi madari kata makada ulama-ulama kita dulu itu di Ahlus Sunnah malomo lada. Malomo. Dan saya itu betul-betul mensyukuri bahwa kita ini di Ahlus Sunnah. Makanya saya bilang hatta yaumil qiyamah itu saya NU. Namun dia nanti pengurus yang penting NU gitu. Magai nasabak dega gatau ilau dongan namo dia nalau mapangaji kecuali jamaah NU. Iya. Namo dia nalau mapangaji ilau dongan to apa ila jami'il anbiya wal mursalin apa ipatang wal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat magani. Iya tu ampai ko NU mapangaji dia nasiaga jamaah apa makan nasamo dia to lo ilau dongan to. Itu. Tengah aja na mulo tata ilau dongan ko. Ang kamu lolongan. Iya ketahu leang emang ko ya sesai mapangaji de ilau dongan ko de nu ba ya na de muga agok ko tu de ga pak dongan mulolo. Yo po NU namo mon robola na matinre tete ka di rasaku ya muslimin wal muslimat. Tawa na okoro. Itu. Makanya Said Akil itu dulu itu saya tidak sepakat. Waktu nama kada ya nang kana kalender na NU ko bolamo ay tama na suruga. Kak weh maka to alam pe ternyata itu dikaji lebih betul juga angka cocokna. Pak makada ya ko angka kalender na NU berarti mulli. Iya ko mulli berarti kana tu mas sumbangan ko NU. Na makada nigi murus NU berarti ko angka di mo patamo ko tu mas sumbangan ko NU pada tu ko murus di NU. Apa di mo pakai mengurus betongan na di mo na joka untuk pengurusan na NU. Ya na tu ampai koin NU ya. Punai kada jalalo mo pamati ro koin NU na sidra. Na muli masa bumi rupiah na lisarang ita itu angka na pertanggungjawaban na mato ko suri mondri. Ya ko makutane kaya si Masari mah kada aga mo bantu ang NU kadang karokoy ng 5 sabu isa na siulang yan ano. Maka dia cocok nih kama gitu. Jadi itu bukan banyaknya bu. Maka dami itu di baraka betul kan na mo 5 sabu milisa di kong kamu muala nang kang pertanggung jawab ka kun kusure mondri. Iya, itu yang saya nukan itu Pak. Jadi itu kuncinya. Jadi maka da iya kok agama manasamo tuh. Iya kata nimas istilahnya angkat tu almarhum Andi Pira. Almarhum Andi Pira berarti sekapar. Betul-betul dia itu di akhir hayatnya berubah total. Masih non rokasi. Saya kadang kalau khutbah itu mericak mana ya rupanya teri. Beristighfar kemudian biasa na podamah kadang. Iya tu ya ustaz, tonga ngak betah, tonga ngak lau salah. Tapi dia itu gaga pasan na puak dewa keteniwi. Guru takalisi dendre na masuk. Biasa kak nasa na poda guru takalisi dendre. Itu datudang yung kuro yolo na bolana nang kakau-kau kuro wiris saloy na jalo. Nak di pira karo kau-kau he maka ro rapo takena. Tapi namo mah ko amiro kong kamu mo katani. Itu podang ko guru ta. Daripada kasih baru kasih ko lari si ko lokoro kasih baru lari ko dena mana sakadalaw kega. Namo mah ko aju kau-kau mi kong kamu mo katani. Maka dana na saya aku nak tu puah idi na wakatani. Jadi tapi ada amalan itu yang dikasih itu kami to malayeling. Maka da baca mu ya insyaallah madece pak kalinomu capak na tutungamu madece we makutunga wita. Magana betongan na nasisa ngite maka biasa makolo makoy tapi emelo na mati madece capak. Iya, luar biasa itu hampir 2 tahun itu luar biasa beliau. Iya. Manakan nailasa ng kaje na mapat di ka ibu perbagi je tu ita je pun nasa cek dek mo payero nasa maga paru matuk pacalan na pung iko dosa aku reke na ko maingat dia Pak jadi itu anunya Pak. Jadi dia mengatakan makukona sa Pak Ustaz ya konakan na kaala sa maga de puro bosewa ni makada mudah-mudahan na papacingi me manako lino ko ngala taala. Iya. Na makanca je idi itu salang
Dia ko makan jam ya bos sewangnya. Nama kalimat itu po Allah Ta'ala. O ko kak kapamasa na takumunro. Iya na tu ampai maka datau pandita. Iya ko me, iya ko tu ko. Yakini metoi maka dade. Syafaat na nabi tapamasay na po Allah Ta'ala. Yakini bi. Iya nanti apa ko ang katau mate. Angkat tu tahu maka mudah-mudahan husnul khatimah. Aja na mo kada mudah-mudahan ko mate. Akala ko insyaallah. Aja nama kada mudah-mudahan. Iya kau tahu malas sama di pola kada mudah-mudahan husnul khatimah. Iya kau tahu mati nah. Aja nama kada mudah-mudahan. Akal aku insyaallah yakini. Itu kuncinya. Pak Mega tu toko tu biasa Facebook ko kana pendre. Kung kata mati na kalina nilai wa nilai rajiun insyaallah mudah-mudahan. Dia tulis mudah-mudahan memagi-magi. Akal aku insyaallah. Iya. Betul kan nepetui padamu ya tuh ko menjelang hayat kita. Ko to malasa na maladala saya. Kapisa-pisa iya lebe maka dai saman na iya lasano. Tatto kami to ni hati maka dade namasika po Allah Ta'ala. Syafaat na nabita. Itu kuncinya. Nah, yan na to ampe ko ibadah makor tano ni dua tu ibadah pasiton raya aja lalo tapasarang. Salawat na istighfar. Tapasiton raya dua. Apa iya dua ibadah mana sah? Iya tu ibadah yang betul kan sikiri-sikiri yang maka masing-masing angka jalur nah. Iya komelo ipakanja kita pa la ilaha illallah. Iya tu mengupgrade iman. Iya. Jadi do imanikum bi kalimatin la ilaha illallah. Pokoknya yang kami tahu pandai tako patareka maka ada 70 sih disebut. Ya satiti inti kulminasi zikir. Jadi itu la ilaha illallah. Iya kogangkan ni 70 si disabui baca napa betul ti itu. Angka tahu 5 sabu mina baca na betul, angka tahu 3 sabu mina baca na betul, angka tahu 7 sabu na baca na betul, angka tahu 70 sabu na betul. Jadi dia pegagal beli wangi 70 si disabu. Cici cam itu dagang. Baca la ilaha illallah 70 si disabu. 7 jam lebih, melo 2 jam. Iya. 7 jam 45 menit itu selesai itu. Sebelum 71.000 sudah selesai 7 jam. Iya. Jadi kalimat-kalimat itu magai nak kadang ya sama kadai target sekoe makita pada tadi jadi target sininna agagai angka mana titi intinna iya koe siratu daraja na rede dia ko namo sia gaso na munasu ko dia nadapi siratu daraja dia na melo rede iya to si ko ulawang dia na dia nadapi isi sabbu lebih daraja dia na colok besi makoto ini si sabun ratuna lebih dia na colok betungan na bajak makoto ini dan dapi do sabur ratuna dia na colok jadi angka titi inti itu yang bisa melebur maka dia tu kalbu untuk tembusnya itu angka titik na ibaca la ilaha illallah ya kau kasih ratu mi dia na dapi ya se napa ya tu tapi maksimal itu dia tu apa kata liwangi 70 si disabu angka 5 sabu mi na betul. Iya, itu. Jadi wadi moro coba-coba to. To datu ngoko tu nang kamu tu ya tu tasbih nuena ipake. Iya, ipas apa ya ko bilang pila madari tak den aku to cakar rudu. Itu ya nade. Dia nama kanja. Iya tuh guys sana peringerangnya memang. Jadi la ilaha illallah itu titik intinya. Ya ko dia tu lemo la yaro salawaena. Salawat. Apa dua tu sikiri denule na batu sarapat tahu dua mi sikiri dia na batu sarapat teh nomor si di salawa yang kedua istighfar namo tabaca siaga ya ganna dia tu na batu sarapat ya kola ilaha illallah na liwang na batu sarapat tahu iya na liwang na batu sarapat kapau-pau apa ya na si batu tie dia na gaga tatahan ko kapau-pau pokoknya na paumananya tu nitai apa iya itu sitongan lain ditahan nasaba am kamu pikirannya maka laki tersinggung kai yo pokok ati mani de nagaga ko pikirannya ko maniati na loko timun na de na si batu-batu ni iya nang kana setelah munafik tu lalu bapak bicara tahu jangan pada tahu jangan jadi itu sitongan na tahu na batu sarapat de itu na iya mi ko ati na pasu de na lalu kota na yo pwede menremo pio kota itu maka na tersinggung kai majai ko yai pawe berarti ipikiri ki mo pa tapi itu na betul sarapa polok ko meneti na loko timun na angka guru ta boleh sengka boleh baca rama
nabati sarapa. Matangangi makato baju ba. Na dempar lagi songko na. Naludo gi songko na nasa ko. Me komita to munapi kayaw he. Ajian wasa na to munapi. Makato ba ye. Sijak guru. Nasa mamagay. Di nagakwe. Tapi tak bukai, dibukakan oleh Allah pintu kasyaf sehingga nisa tahu dosa na makalaya de na diojunno iya de na naisang iya de na sampaja subuh iya macarepa ya naisang nasaba dibukakan. Jadi na po mataru-taru ni. Yan na to ampai biasa itu melalui mursyid. Makalaya namin adapi jolo-jolo. Maji ko tong manreo ba nanre si papang. Gitu. Iya, liang ngobak padiuru, pak bura padiuru na panan retalu balok deh, jangan. Mako mati itu si kiri angka batasan. Tapi dua si kiri purani na taliti to pandrita. Namo mu baca siaga ganna de to na batu ko sarapa. Dua istighfar si basalawa. Iya, itu yang paling aman. Lega vitamin niya tuh. Betul kan. Ganrusu niya roduero. Iya mi ko makada sikiri Asmaul Husna lengi batasan aja na maliwang. Apa mandari itu nalasay tayo na dokoy. Pa na mo to sikiri na dokoy toki ko maliwang. Nasaba denu lewat akale bawal. Iya, saya dulu itu ndak percaya, tapi lama kelamaan ternyata betul. Ide itu na sembara sikiri. Makanya itu to pandite, oh ko hak desa eta sapa nih gare. Angka hak desa dapi sisa bunaran hak desa. Baca 1000 kali ini tidak ada itu. Kalau hadis itu maksimal 100. Jadi itu kok hadis saya telu, pitu, patapulo sidi, pitu, asera pulo nasera, siratu. Itu hadis. Ya nangka makana baca iya ke 10 sabutannya hadis itu. Itu kaulun ulama. Dipastikan itu. Itu dia. Jadi satu makana ini kitab masuk di kitab tarekah. Ini tidak masuk di bab hadis. Ini masuk di dalam amalia ulama-ulama tarikah. Kalau ini masuk hadis. Jadi nak makala baca 99 kali. Kemungkinan itu hadis mau apa? Tapi nak kala baca 5 sabutannya nah hadis itu. Tau panrita mani masuro ngangina sabab akali masabu pai baca napa mapacing. Pada ko waju-waju na barumo patu. Deto pagacarepana. Namo de ni le sabung. Namo ipacuru mio ko ni lo jalo jana pera kanja ni paci ni. Tapi aku ipore pakai lo galunge mak dompe na pai pakai lo mak bengkel dega. Ye na de mo lengi baik kiling de na melaga makitu makko matitu ati sitonganna. Iya ko manontong ko ile de na pajam mita TikTok de na pajam mita Facebook napas itu di bali bola na noko mana na perlo ko ilakai na ako makalami astagfirullah katallu makali malaikat de pan mo paci de bajang pabela mo pa. Iya, jadi itu kuncinya. Jadi maka de topan rita itu kenapa ada banyak, ada sedikit. Makiro. Iya ko tahu terjaga. De na mega dosana. Namo cek de itu luar biasa nih. Tapi aku to mega dosana. Pika itu istighfar ya na tu nakada ittaqillah haitsu ma kunta wa atbi'il hasanata tamhuha wa halikin nasa bihulukin hasanin. Angka biasa na cermak gurutta Kiai Patudin Sukara makada tutui tongkoi sipai perbuatan jelekmu jadi kongka dosamu betungan nang kagak kamu pigau masalah tongkoi dengan kebaikan napa makada gurutta Kiai Patudin de tu nang kana maraja anu itongko napa tongko na itu napa itu tak to 5 raja patongko kay ka maraja otoy na patongko na tatay maraja patongko kay ka maraja panteng na patongko na tatta malupoy patongko na mungkin itongko kon bicui apa alira itu tama betul kan na ya kong ka dosa mo cidi pagana ni dua decimo makiro supaya natutui angkan mo saro tapi ya kok kuya desa tatta kita lisaro apa iya ko dosa cidi mi iya ko dece 10 yan tu nakada manjabil hasanati palahu asuram saliha. Ya ko pigaw ko cidi deceng. Nawalay po Allah Ta'ala 10. Iya ko dosa cidi mi. Na panilaw to nabita. Iya pata cata ipon na rekode na toba. Iya ko toba ito lay yang aman cidi deceng. Mga ganital namanya mo. Yang pay makada ang maulu lalo ki. Makunro to ngangi ko deta maulu. Namakko manibati na nabita jagay ki he. Nanilaw me matto yaro. Napay sadaka Aksana napay kebaikan depa ko pasidakah apa itu ko agama ya ko makadai sedekah umum
Ya ko makale impak waramparan na to. Ya iya nak kada sadaka umum, makanya tabassumu kapi ahi kala ka sadaka. Do mi cawa-cawa biru ko pada tarupa tau pasidaka. De kamu dalak nero timuria se bawa igatan no de napa to mangala angka napalan lah gitu. De namiga de betul kan de matak ko bangi. Itu jadi ko to sidupat itu mi cawa-cawa pasidaka itu. Yan na biasa maka dati webas sa pana na yano. Makadagan na leko nasa de mi cawa-cawa ko to sirunto. Ya kama dito kaya lagi dito tapi nasa ni mabasa. Berarti ang kagagay sidakayan. Iyo po ko maka dito gasik kaya anak na yan. Maka na maga ang kagagaga na milaw na de nasa de may anak ka ni cawa-cawa ko to sidupa. Ito kare. Jadi iti sa to mabasa to maseke dito to nakadawaran para pa. Yan na to ampay pas sidakay pa bu. Kami na Maria weh. Kami di na kayawana. Iyalingi te pasidak ka na painoko. Atau ipalayoloy, inoko yo na payaling. Ang kaya biasa dosek kumako. Ya katalo milawano males dega. Nawaji yo pakai cairan na panali. Dito nang kaulawon rin na. Jadi memang magi na kada dega gunana. Na padahal ang kaya rogaga yalingi. Wat dijaji ko maka dia ceri maka wat dijaji ditarik karena sehat. Dinasehat itu betul kan supaya aja tu 5 koto tu 5 milau. Ternyata to rewak loko dasarna pasidakai. Dasarna pasidakai 2 mi. Nih surongan. Yang pertama menyambung silaturahmi, yang kedua menggembirakan hatinya orang. Yang itu 2 fungsinya sedekah. Ya natak dengi 2 dia gunana. Nah ya ku yalengi teh napainoko, dua-duana lepak. Lepas di silaturahmi dia tu na masalah ngatin kan makiro capu matu na balance tu masih sedekah dia pelepas aja mempat dia tina kan makiro makanya sedekah yang tidak ada gunanya betul itu ternyata sedekah ria iya kok sedekah ria angka mau pernah lolong matu jadi iya kok iya ya wae ya walak datongan mujari nyawana mulai pasti dekat mujari nyawana apa 2 tuh dia mulolongan dia mulolongan menggembirakan umatnya Rasulullah de to mulolongan menyambung silaturahmi apa terputus nih tuh kecuali tau maluk mompak memang rupan makurasiri kopura di muacairi nang kamu pecel itu wakilo jadi wakitu kemudian yang kedua sedekah ria magi nak kada to pandrita angka palanna na sadapara iya lo sadaka ria dega aga apala pulo ko sadaka tapi angka pak dongan na nabita talengi apala tau angke gembira kami umatku tanya pahala sadaka tapi pahala menggembirakan orang lain iya na tu na pakai kaidah lantanalul birra hatta tumpiku mimma tuhibun aja mau beling ko dia nama kanja supaya masanang yatina namo mani ke namo riak ko yang penting masanang yatina angkan mulolongan tanya mi pahala pasidaka pahala menggembirakan orang itu barakah na ya sangi anu pak ya sangi pasidaka kemudian menre 1 tingkat engkau ya se na yero ya na tu kong kagagay ang kagagay ya bereng usahakan yang berdoa itu yang menerima jadi aja nih ya mak berewe apa iya mak berewe wadi jaji ria iya mak terima dia mungkin ria makanya itu doanya Nabi ya Rob aku mohon kepadamu yang menerima sedekah yang berdoa bukan yang bersedekah nah sebab iya ko masih sedekah mak bere na ria dia diterima donna tapi iya ko mak terima dia mungkin ria kalau dia berdoa bisa diterima sedekahnya ini yang ria karena doanya orang-orang yang ikhlas makanya itu biasa pautung kau hadis. Biasa nak bahas guru tajas seribatun tu pengajian aku meskian relie. Ini muslimat datang itu. Saya kata iya hadis biasa nak bahas guru tadi mu berani bahas sih. Dan sebab maka dak tungemu gaji iya. Maka dak angkat tahu ya tu demetona lo pada masa. Napai malalan ni tahan tapi bawa lo kula rafiki lala. Jadi aku dia nalo pada masar teh apa dia nolai dia ni timbang amalana dia nalalo tisiratal mustaqim dia nak tajang aku pada masar dia nalari aku mizanul apa dia nolai jadi napai malala lo pada masar ni jampu ni tilo ku ilara pikil ala o kilara pikil ala itilo suruga i maka nyamong
Itu na bahasa guru tak biasa na podang guru tak kuace deu barani dah kuai masalah-salah kami ya desa ya kam masalah parengkalinga na bahasa ni guru tak ada oh ternyata ya mimaton ya itu nak dapat tahu patareka riol ya to mi aje tu montri ko melo kontri ya to mi atu nei timba ko melo ko timba ya to mi aje tu mulete ko mi ki palete ya ko cha ko lete nang kalalanda ya na rona maso maka da asidak ka ko de musang ini ga musidakai tau isidakai de to ni sangi maka da ni ga sidakai nanya tu pasti dah makan jalan dah. Ya dia aja tisang makan apa iya kau enggak tahu ibantu pak nata ko madeceng. Agak dah sipo. Oh ya alhamdulillah mak barakat ni pak bere ko madeceng ni padahal tahu memang mau madeceng. Atau na pakere-kere ni na pure bantul benjo na tahu dia ada sama terima kasih. Ya mau tu biasa mewe waktu nana dia menanang ke fakir. Yang kalau tu melada dia mu ita deceng kena tanya iya waya bahaya. Sama nale na mator iya ni. Jadi ia nak angkat tu agak-agak. Wat digi bantu teh deni risa makada ni bantu. Ia nak biasa po makada kong ke pesantren makai ga angkat tu keluarga atau ke pesantren ni. Ko gi pantai suhang ko gi sekolah. Pokoknya pati pesantren nya ka tu sekolah agama makada engka gana anak yatim ko tu ketong ke pakir miskin ko tu makada engka. Kada siapa kemajana si ulama makada 500 sabu. Kada aja numpodangnya tu anak kada ya bantu. Ia pawajar ni pak kemajana gangka selesai masih sekolah. Aja mau podang kada ya bantu jatuh nang pitanga maka dani gana anak ya tu jadi namosan na de tu tisang de tu nang katita tahu na aja na talokoro takiri ngapawan ni selesai matu si runtu ko kolalang ide ni bisa maka dia bisa bantu itu na de tu tisang maka dia bisa bantu aja na ronasa nabita yang bersedekah dirahasiakan dan juga punya rahasia yang bersedekah denis sang itu masumbangi si batoi sumbangi de tu nisang ya na ro tau de nanteri. Ya kau napa si puluh mo pena ya tingin apa nale ngampal lo napa naso tinggi balender mo pa itu de na langsung maka susu mo pa itu kuncinya jadi angkat tu namo si demi na ye di makun re namo lah kita de tu nisan anak tadi nisan iya to na tu pasti dak kawadingi pakai untuk bertawassul dengan amal soleh ya kau kalasan angkat tangan na doktoro iya naro tapake asam paja sunah haja ni don rekan apa tapangolo ko pangalataan kapaka sibia kumakau pengidi mitu misanginanya wilawi po baraka na yaro tapasau ka polo kolas itu namanya bertawassul dengan amal soleh iya ku iya tu maka de tanpa nama lima sabu ide na coci pakai bertawassul tapang ngalah iya itu jadi usahakan nangka apa de toje tu gaga doktor maca de gaga doktor hewangi mitia waktu maca ya ko doktor tau de gaga nasawa na tanay matoki ko to tama rumah sakit kadagata mapaldi tanla mo buray bawan na idi to pa na tanay agata kapadira idi ka macha na idi mo ti tanay yo po doktor hewange dan kana tanay nyarange makadaga mo mapaldi na pares sa mami jadi tiap makada dito tu gaga doktor tau maca itu napa ni dito je tu makadami mengobati dan akan menyembuhkan lo mi makbur ko dia nasau sabaraki na pura na lili matela yase makoy na suri paswilila na panasenter na bampa-bampay batangin nasa 500 sa buhay ako itu ya kada de nasau na de meto na pasaw doktor makburan ni no kimio ko tumakan na mangobati asam urat de na kana menyembuhkan asam urat yaitu ampai ko to melo sau o ko ki pongalata lan milo asawang tapi aburaki o ko pada terupa tahu jadi ikhtiar itu berobat kesembuhan itu adalah tawakalnya aja nasi sele aja telo dokter maka data pasawila saku ternyata tugas na dokter itu dia na mesau tu apa ternyata tugas na dokter mak burami pongalata lama pasau nah itu kuncinya jadi kalau ki dokter eta podang dokter kada tabe ta paresanga gare la saku eta buraya aku kepak di pak buran ayolah kana mapa di tu ku dokter eta pasau ya ternyata dokter pun tugas ya tu na mau dokter mapa di tu nah makanya itu tapi doa itu penting Rasulullah meminta kita untuk meminta doa bukan hanya kepada orang-orang soleh siapapun iya apa iya na tu mandari kalau ka Kalimantan macara malo ka Papua angka pengusaha nasan tilodong jo anu ku bejamin rendre daleku na 20 ni otona Yo pilodona na di pagautono stasi
angka postas boleh Kalibata si baka baca rama boleh Samarinda telu bayi nena degana nah nang kata bawa ni uwe si puluh-puluh nasa doakan dulu supaya ada keturunan serobogo ya stasi ini cedek milodong payah nasa telu bayi neku degana ku kak dena ko de angka tau milodong de ni alena anak na itarong angka tau milodo tidak dikasih karena Allah mencintainya. Iya. Jadi dia tak kena dia ditarik dia gagal nunanya dia mungkin terima doa. Dia boleh jadi dia yang diterima doanya. Asbabnya dari situ. Itu sakan. Iya. Jadi itu kuncinya. Aja mau tamai tau milodo kok gak tahu tabura-burai kace ge tabe ta anu gare tabura-burai we. Eta dodongin to ngawe. Iya kam manaha nasabari letan na wadi. Tapi maka dia guru ta kalipak baja iya komeko malomo itarima domo aja mau beli iya komeko betul atimu aja beli atimu jadi itu beratnya itu tapi iya kok dia tuh mau beli dia tuh pasti sela ya timu insyaallah yang tiap kali oh iya nampak disengen na gurutan maka ada doanya pasti dijawab itu nasabak dia nang kanola ya beli timun magi nabi na magampai tarima dona dia kena beli iya itu iya kok cede-cede mabel sing kadina nasa degaga. Iya, jadi itu kuncinya. Kemudian telusuri gare Pak Bu. Istilahnya ya rek makada telusuri. Ke gana amala ya malkan lai tambai bam menikurangnya to. Kuirulle. Apa iya tuh ko jalur syafaat manasah menjawab azan. Kemudian yang kedua masalawat ko ni juma'i kesiratu manasah itu bermimpi ketemu Rasulullah itu juga syafaat. Jadi itu tuh janji syafaat itu. Namun yang itu salawat ekon ni Jumat itu panenunga. 100. Salawat paling suku itu salawat Ibrahimiyah. Yaitu ku tahiyat paca purangi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad ala sayyidina kama barakta ala sayyidina Ibrahim ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Iya na salawat suku nasa nabi te salawat Ibrahimiyah. Magai nasaba iro Nabi Ibrahim angkat tu jalur pak dongan na lokwidi apona ina na kada guru takali sidenre apona ki tu Nabi Ibrahim. Itu ge ampai na pujilat dak ki na ilau doang aku pong Allah Ta'ala maka kelak juga saya akan memberikan syafaat. Kemudian salawat itu maka demiti Nabi tak sinin atau mas salawat setiap malam itu angka malaikat. Jadi ya de ubah de upikiri ki malaikat iko maka di malaikat. Jadi pada lo nasi tongan itu Pak Bu salawat pada tower na Telkomsel. Pada kak jaringannya. Jadi angka tower. Maka dia Nabi tak angka tu malaikat jempu ingka toko ki burukku. Di kuburanku itu ada malaikat yang menunggu salawat. Jadi masyarakat nadi je nalau lisu malaikat mantra itu pada mi bator maka dia di tower na Telkomsel kong ka tower koro tapa makanya jaringan kan makiro. Makanya itu kata masalawat angka malaikat jempu tapi Nabi tak makada angka si diweni dia gaga malaikat jempu. Ko wani Jumai dia kagak malaikat tu jemput salawat ko wani Jumai nasabak Nabi ta langsung terima sila nga mematoy jadi ko masalawat ki ko wani siningi ka malaikat mantarai wani salasa malaikat mantarai tapi iya ko Nabi ta ko wani Jumai itu dia nantarai malaikat ale na memato langsung salawatnya umatku itu langsung kepada aku itu di Sunan Abu Daud iya itu ampai makanya ko wani Jumai salawat na tagan rusuk pegai memang nih aja nih yang siratu kupuran nih baca siratu salawat lagi yang penting kan nih siratu jolo napa nih tambah monrina pegai iya ya lalu guru tak masa nusi dahlan iro na podang saya diwasiatkan itu tapi kadang saya belum mampu maka dia ko pacarama kona minimal 10.000 salawat dinawa dikurangnya itu 10 sabu seso ko pacarama ko nasabah iya tu ilmu nur al ilmu nurun yaitu salawat cahaya iya ko mau ceramang itu nalete cahaya ikut tupat deh kau yang padam itu jadi pada rekelo na listrik iya ko tarapo 20 pasak butuh sana atau 40.000 iya ko dipalete nilai ko bola itu kurang nih iya
Jadi maka iya ko 10 nih bola macio. Capun itu. Sepak nih. Jadi usahakan kau ini sholawatnya minimal 10.000. Namun sholawat Jibril nih. Tapi kada ada oleh dapi. Tapi biasa ko pasawa napa ujama ko kada sisa bu. Makanya yang paling gampang itu sholawat Jibril deh gandrosu. Pak 10 misi di mana na sisa bu. Makanya itu. Jadi itu pesan negara utama. Kada kalau penceramah itu terapuh, tidak boleh kurang dari 10.000. Nah kadang kepak dakwah nak kurang 10 sabu salawat na masih saya itu. Iya kode na kecapean, nak kena stroke atau drop itu. Iya, karena dia pasti kelelahan. Iya. Jadi secara normalnya itu memang salawat, karena itu adalah energi nasa gorota. Ini namutannya apa ceramah bawang. Ini sibuk aku muslimah makan macan magai makareso salawat tapi guys itu energi itu salawat. Apa iya tuh Nabi tak koto makanan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Malaikat aja itu. Apa angkat jampuin na malaikat ini lo doang ngi. Iya na inti na salawat he. Kata lu. Dia itu gagak ibadah pak talu lahirna kecuali salawat. Ya ko makanan ya astagfirullahalazim lo ko impong Allah Taala. Makanan la ilaha illallah ila poro lo ko impong Allah Taala. Ya ko masalawat kita tegare. Cicangi masalawat na bali pong Allah Taala asalamakam pamase lo koridi 10. Nah itu na biasa na cermak buya rasi waktu nang koko pangkajene maka da cik di bawah pamase na paturu po Allah Taala lo koridi genda ni pakai salama lino akhirat na 10 tuh kuma salawat ki cicang na 10 tuh na parewa kangi apa salawat na tu po Allah Taala pamase iya karo biasa guru tak biasa mau rampe aga to wangkal guru tak kali siden remah kala iya tu nabi tak penuh ni salama karena pada kong kakatoang pante penuh ni we tapi itambai mopi megani tak boleh itu nah ya monroy megangi patamene tak boleh betul kan megani tak boleh bang okay jadi rupa masena nabi jamin ni salama tapi kalau dong salama rewa ilokoidi terpantul itu makanya pegai milodongi nabi salama makanya Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad pai ko makadak itu Sayyidina to mapakiada jadi aja tak ada kega salah kega cocok Baik kau makadak itu kayak cocok berarti kesalah. Kada bani iya kau masaro lebih itu mapaki ada. Itu dipakai di Allahumma sholli. Kau makan bani Allahumma sholli ala Muhammad cocok nih. Nanti ittiba ala Rasul. Tapi ya kau meki mapaki ada itari Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Itu si ko guruku biasa makadami. Ya kau makadama Allahumma sholli ala Muhammad. Muhammad megal Muhammad Yusuf Muhammad Akbar Muhammad Jabir Muhammad manang itu. Ya kau makadama Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Pasti Nabi tak dia mungkin yang lain. Iya nanti atau lupa itu Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. La Muhammad Akbar kamamnya. Itu jadi itu pesan Nagorota. Wih sudah hampir setengah 12. Kemudian yang terakhir. Loko malaikat pak dongang. Apa dega gatu pak malak dai harapkan pamase kecuali doa malaikat. To mengaji 10 malaikat. To masikiri 10 malaikat. To masampajan no malaikat. Majelis no malaikat. Magai alena milodong. Tau mau palada tumak na nabita. Dega aga deci na pigau de na nori malaikat. Baka ko kita reka maka dia nang kon ro pure onri masih kiri dia nak dek malaikat aku tuh tulimon roh iya ko yon si masih kiri tak tambah sih makanya tempat yang banyak ditempati bersikir wat ditiri rasa hawana maka doi menyamanya masa ditudang kon rong kong ke kamar atau lion ri mas sampaja menyamet tuh yon ro enang ke kamar atau 5 galin rongi na cetin ro mate on raseta ngoko tuh salai iya yana tuh ampai maka dia to moto tariolo pemali on ritaro kamera nareko angka bola on teme-teme misalnya ro bola riolo angka WC na aja mon ritaro kamera aku ko mabango bola ko aja mon tario ko ronro apa kon ra cemak na aja mon tari kamera aku tuh pak tuliang kamu pisetan aku tuh maki itu jadi ko ka kama tau melitana na bongkar ai bolana onro teme-temen na onro WC na bongkar na panatari kamera maka di guru tajak paling dapuran na mutaro ko palesei magay na sama dena de setanyo ko tu dena salai iya na dena makanja pak doang mutuli na ganggu ko pak yo kitu monro non ri memang
Ya apalagi makoko kan ngoko di dalam kamar mon ro WC beto. De nah. Iya, tama kamar WC na pato makala Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Lupa isi tange masuk loh. Komi kamar. De gagal lupa siki masuk lah. Di sita mah. Tuh komi itu malah lisu. Itu kadang kita tidak ini kan. Makanya kan jalan ada tuh WC kok bisa dena pintu tamai. Samping pintu masuk itu disimpang WC. Ya jika baca Pak Dongeng ya langsung masuk. Itu hitungannya. Dan itu settingan rumahnya Rasulullah begitu. Makanya sahabat itu melihat Nabi ketika dia naik pas di sudut sininya. Itu hitungannya. Cuma ini kade maka aja tuh ruang tamu apa WC Ustaz. Iya kayak gitu. Privasi kan? Iya. Saya kira iya naro pengolongan. Iya merubah pasangannya. Pegai salawa elori nabita. Tapi aja na salawat bawang. Beresalangi jolok Nabi tanah pakai masalawat. Tapasi sumpung. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Itu. Saya kira ya no pengolongan Bapak Ibu sekalian. Magi-magi nampak barakai Allah Ta'ala. Akhirul kalam. Allahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.